Иахьа ихҳаркәшеит ашьақәыргыларатә сессиа аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рзын еиҿкааз акурсқәа. Ҩымчыбжьа ирҭагӡаны арҵаҩцәа ирзыӡырҩит алекциақәа, атренингқәа, аиҿцәажәарақәа, аиԥыларақәа, ирҩит аконтрольтә усурақәа, апрактика рыман, абас рыла еиҿкаан абарҭ акурсқәа. Акурс ахь ааԥхьара рыман Тҟәарчал, Очамчыра, Гал, Гәылрыԥшь араионқәа рҟынтәи арҵаҩцәа. Алекциақәа ирзаԥхьон арҵаҩцәеи апрофессорцәеи реилазаара афилологиатә факультет. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы ҭакԥхықәра иахьазнеиз азын. Сгәы иаанагоит, ирацәаны ироуит аматериалқәа, ҭакԥхықәрала иазнеит арҵаҩцәагьы, алекторцәагьы зегьы. Абас ала еиҿкаан акурсқәа ҩымчыбжьа рыла ирҭагӡаны иҳамаз аԥышәа еизырҳаразын акурсқәа. Даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Алеко Алықьса-иԥа адгылара ахьҳаиҭаз акурсқәа реиҿкаара аҟны. Зҵаарак ҳахьидгылаз азыҳәан мап ҳцәимкит, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит.